Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Dr. Daliso Kabambe pa 16 pano. Inu ndine pa 16 pano. Olemekezeka President athu wa UTM, Dr. Daliso Kabambe. Olemekezeka mai athu, Your Excellency the First Lady of UTM, Madam Kabambe. Vice President athu olemekezeka Dr. Bulirani na Secretary General, Treasurer General. Komanso mazikogosa amene mwabwera nawo atiye athu olemekezeka. Akulu wose regional governor nonse amene muli pano, moni madzulo uno. Ife tabwera pano ndi boma leni limene pa 16 pano limene liyankhe zosowa za anthu. Tikatiyambira kumene amanene zonse amene amaphika zonse kuyambira 29 kukafika mpaka na 2016 anali Dr. Daliso Kabambe. Ankangophika ndikuwapasa late Professor Bingwa Mtalika nkumagawa. Ndipo ngati kumabwera zitukuko anapempha ndiwewa chitukuko choteka kuheradi chimene chinafika mpaka na kulumpi mpaka na kusalima mpaka na chikwawo nsanje machinga nzomba blanta chinafika chimenecho. Ndipo madera monsemo munali zitukuko za misewu. Ndipo nkhani ya ulimi ngati anthu amakola amaperekanso zitukuko fertilizer ndrama kwa anthu amene ali ndi minda ikuluikulu osati mamega famu ang'onoang'ono amene chimanga chapyerera iyayi. Koma zonsezo chuma chimene anapeza anali Dr. Daliso Kabambe, President wathu wa UTM. Ndi ife tinati anthu a UTM ngati amaphika nkumapasa ena kugawa, tifuna aziphika komanso azigawa ndani okha. Ndi ainaka chitukuko abwera kuno amene chuma chimayenda bwino. Kumalawi kuno ngati tifuna kuti chuma chiyende bwino tisankhe Dr. Daliso Kabambe. Nthawi imene President athu Dr. Daliso Kabambe ali budget director, nkhani ya sopo, nkhani ya mafuta, nkhani ya shuga, nkhani ya mchere zinali mbwekembweke ndipo timagula mochipa. Koma lero anthu tingosamba ngati tili ku ubatizo wa mipingo yosiyanasiyana opanda sopo chifukwa chokuti ndalama yokulira sopoyo tilibe. Ndi makolo athu anthu akunchisi takubwera salani president amene asinthe zinthu Malawi muno. Lero kunchisi anthu amati sewachokera kunchisi kupita kumalomo uli pa 90% kutha, koma simene wakhalira zimputuku zake ngakhale madzi anthu zisime akutunga nsewopita kunchisi komanso malomo. Nsewu suli bwino. Lero kunchisi kuno nsewochoka kuno fika kwakasalika kwakasakula nsewu umene suli chani suli bwino. Nsewachokera kuno kunchisi kukafika ngakhale kudowa kuzaleka suli bwino. Nsewachokera kuno kunchisi kukafika ngakhale kwa Nthondo suli sachani suli bwino. Kodi ngati amanena kuti muzigulisa chimanga ndi kugula fertilizer azikugula ni chimanga ya chimene chapyerera m'mindachi. Ndipo chimangacho muzikagulisa pakhomo panu. Nsewu wache amene mutanyamula chimanga ndikupanda nawo msewu wache ndi uti. Sabana asogoleri tikamanena kuti za changa komanso ati mwana ingwanga muzagona ninjala siku lina. Lero amene anatibwesera chitukuko kuno anali mulomwe Professor Bingwa Mtalika mzimu wache use mumtendere kuchokera kumponera kuja kukafika kuti kuno. Ndero mati yako matitenge mwana wathu poti zochita zathu nzoyankhula zathu chimozimozi. Lero sewachokera kuno pita kwa Kasakula uli bwino. Lero sewachokera kuno pita kwa Nthondo uli bwino. Lero sewachokera kunchisi pita kumalomo uli bwino. Nanga upita kuzaleka kumene ngagulise mbatatesi anyezi chimanga uli bwino. Lero fertilizer awatu ankati pasa za ulere. Lero fertilizer tukugula ya nifi koma nifi akuti ngongole. Ndiye amene muna ngongola fertilizer wa nifi mwatira chimanga yaje kapanda kupasa nochuluka chawauka. Asogoli ni mafunene amene tinayamba nawo kucheza nawo kuno kuti zinthu zisinthe agogo nkumango kaka mirabe. Lero sabanazo kuti kwani amene
lokha koma ali ndi MP amene amalandira pamwezi zokuti apereke lo simenti thumba limodzi kuti angoyika pakhonde pokhazija pompoloza ikasima mbale. Ayi nyumba mwawo ngati pabwalo pano zili bwino. Mafumu kuti tilawe manyumba mu makomo mwawo tuchita manyazi kuti tiloze kuti nyumba iyi ni nyumba ya fumu. A president atu mukatenga president onani mafumu amene akulandira mwano ngakhale masala yawo akapita kolandira ndalama za mangolandira za manja zimatera musewu kutera transport ndalama zosaoneka bwino. Manifesto anti amika president kuti mufuna muyang'anire mafumu ndi kuwapasa malipiro okuti akamanena kuti akulandira zinthu asamanenenso kuti azikanganira ochimanga ndi anthu amizi asamakanganire fertilizer ndi anthu amizi koma kamati alandira malipiro azisiya anthu ako amizi azilandira fertilizer azisiya anthu amizi azipanga chitukuko azisiya anthu amuzi azilembedwa ntchito komanso ulimi wawo ukhale wa makono. Lero boma likafika lero a president osatira kwa president akupita kakubalaka kapita kuti nyengo ino anzathu wa Islamu akusala ndipo akamasala kuyambira 6 kokoyama mawa mpaka na mazulo samapanga china chilichonse. Lero vice president akupita kumwera uku kakubalaka akuavinisa Islamu kuti apase chimanga munthu osala umavina. Ife akatolika tili pa njira ya mtanda komanso tili nyengo yathu masiku 40 amene Ambuye Yesu komanso Maisraeli anaenda mu Israeli mujipululu muja masiku 40 amene Ambuye Yesu amakumana ndi mazunzo osiyana-siyana. Ife machachi mwatu mutikuvina anthu akhulupirira ndelero munthu ukavinisa munthu wa boma ukavinisa Asilamu mu nyengo yosala kuti apasidwe chimanga zili bwino. Nyengo inoyi ni nyengo yona kuti anthu tapasa zimene ayenera kuti alandire osati kuwapasa chifukwa kuti tifuna tapase mavoti atabwera nawo kupasani ufalero kukupasani chimanga yafuna mupase voti koma fertilizer amene kupasani ali mukakhadi kaja mpaka na lero mwalepera kasungunula makhadi a fertilizer mwankhala nawo ku nyumba ndikumagona ngati pilo m'mimba mopanda kanthu kalikonse zili bwino. Anthu akuntchisi timati tikupempheni president amene angasinthe nyengo yanu ndi Nyamatali apayi amene lelolo anthu amaona ngati chipani cha UTM chatha koma tithokoze kumwamba kuti Mulungu chita nkomera kumutenga Dr. Sao Silima Mzimu waja usemu mtendere watipasanso Dr. Daliso Kabambe back to back president wathu analo Nyamata 51 years lelonso president wathu amene tili nawo lero Mulungu watipasa 51 years back to back achi Nyamata. Kodi ena kamakuitana kuti tikumane nda Nyamata zanu muzikambirane za Nyamata za Yesibo akwanira Yesibo zanu ndi ati ndi amenewa ndeti mati tikupempheni anthu akuntchisi kuzera kwa inu agogo makolo athu muli apa chonde ziyati mati pasinteza mwana amacha mwana engwangwa muzigona ninjala kumagona kumalumidwa mphusi mpaka na Yesu azabwere. Nthawi yosintha ndi iti ndino amene tingakusinthirani ndife anthu a UTM amene amakupasani namudya nthawi imeneja nakupasani misewu nthawi imeneji president wake ndi amene ali apayi amene anali budget director amene amaona mavuto a Malawi kuti Malawi akusowa ngakhale ndalama yoguli ya mchere Malawi akusowa ngakhale ndalama yoguli ya sopo. Lero agogo muli apa mafumu amapita kukapempha moto kukapala moto manyumba mwina chifukwa ndalama yoguli ya machesi alibe. Lero azibambo eniwa amataya nthawi kumakhala pabawo chifukwa chokuti akakhale kunyumba kwawo alibe mopo zolengeza achakaza kumanyumba ndi amangothawa ulendo kumaswera bawo mukafika kukhala president athu olemekezeka athandizeni azibambo azimayi anyamata asikana komanso maphunziro kuti apite pasogolo chitukuko chenicheni kuti chipite pasogolo mabizinesi kuti apite pasogolo alimi kuti alemekezedwe leronso kuti ngakhale anzathu achinyamata amene tili nawo pano akhale ozidalira okha. Lero achinyamata ambiri angokhala kumayitanira mamiliri basi mwalamwa apasa chochita makampani kuti akhale ozitukula mayi okha. Mwabwera president kuyimirira anyamata onse a Malawi muno ndipo tagwizana ndi anyamata onse komanso amayi awo amene azimayi onse komanso achabambo awo azibambo onse kuntchisi kuno kuti pa 16 September 40 yawo ipita kwa inu chifukwa cha ntchito yabwino imene munagwira ndi pingu tinaonera pamene pakuti ndinu president wa chitukuko silingakukanikeni ngati munagwira ndi pingu pano palibenso chipachika kuti chifukwa konchi ya chitukuko chizakhale m'manja mwanu. Mundilole nthawi ino bwana ndikulandireni kuntchisi kuno mogwizana ndi anthu onse amene tasonkhana pano kukupasani 40 pa 16 September pano sikaleya koma zakukhala kale poti kuntchisi kuno njala yatikolera kwambiri munda mulibe china chilichonse olo pang'ono. Mawu malizira ife tili ku parliament maepi akudera kuno amayina kuti makolo tikulephera kupasani chitukuko chifukwa president ndiwakumwera chitukuko sizi kuchitika mukatipa
tinamizidwe mpaka na Yesu azabwera kapena nthawi yosintha nditi. Afumu avisanza sinthaniana nyengo za sinthika zino. Anena kulephera kulapita ku sukulu chifukwa chosowa school fees, ma-MP wakulandira ma 200 million angu anyambita malo mophunzitsa Chinyamata. Ndimo wamene wa president tikuthokozeni ndipo tikulandireni. Abuya kudaliseni vote yathu pa 16 September muzingokonzekera kukakulumbirisani kukhala president wa dziko lino. Ena watinamiza mwina chifukwa cha nyengo imene tikuyenda ya masiku ano ndi ya chizedi si zakale za federal za weresigayi. Ndikuti aone mavuto anthu akulephera inu amene mungadziwe mavuto athu chifukwa mukudziwa za dziko lino ndinu amene mukudziwa nkhani ya chuma. Nthawi ino si nkhani ena kuti kodi amene ali ndi khasu ndi ndani. Nkhani ndiyodziwa kuti amene anapita ku sukulu ndikudziwa za economic engineer ndi ndani. Mabaibulo wina aliyense ali nawo timawerenga mabaibulo. Ndiye sinkhaniso ena kuti tenge baibulo towe nawo nyumba. Ena mukamagulisa mabaibulo kumati sasa ine kuti okweni gula baibulo ndili nawo kale naigula kale. Koma nkhani tikufuna lero ndi ndalama kuti zilowe mujani. Ambuya udaliseni dziko kwambiri. Sokololatu choyamba ndipereke ulemu kwa gogo ndi mafumu wanu wonse amene abwera pano masanano. Tinakumana nawo mkati mu mafumu oposa 170. Tikuthokozeni mafumu athu nonse amene munabwera pa msonkhano wathu lero. Ndikuthokozeninso kwambiri inu amene mwatipempherera abusa athu zikomo. Ndithokoze ndikupereka ulemu kwa Deputy President amene muli pano, a Secretary General amene muli pano, a National Organizing Secretary amene muli pano, ndi ma members onse aku Central Executive Committee amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa ma advisors onse atatu ama office ya President wa UTM amene muli pano. Olemekezeka Mike Dr. Galiati, olemekezeka Dr. Ntumbuka, olemekezeka Mai Makuta. Ndipereke ulemu kwa ma members onse a National Executive Committee amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa Regional Governor akuno, taonanso a Regional Governor aku Lake Shore. Ndi ma committee anu onse inu aku ma region awiri amenewa. Perekenso ulemu kwa District Governor ndi ma committee anu onse, ma constituency governors amene muli pano ndi ma committee anu onse, ndi tonse amene tili pano aku chipani cha UTM ulemu wanu. Ndiperekenso ulemu wapadera kwa ma shadow athu. Ma shadow athu ndifuna ndisanayambe kulankhula ndikulandireni. Ma shadow ndiyambe ndi olemekezeka Ashafi pachati. Olemekezeka Ashafi. Olemekezeka McDonald Kachigunda, correction. Olemekezeka McDonald Kachigunda. Tifuna soti alandire mwanjira apadera ku chipani cha UTM. Iwowa atimira ngati chipani cha UTM pa mpando wa MP pano pa Nchisi Central. Tikuyenera kuwalandira iwowa officially. Takulandirani muonetsetse kuti muwine pa mpando wa chipani cha UTM kuno ku Nchisi Central. Ndiye tikuvekani chipewa cha UTM tsopano. Ndinu member wa chipani cha UTM. Ife a UTM tikupeza ma MP abwino kwambiri. Kuyambira kuchitipa tikuloweranso kumwera paliponse tikulandira ma members atsopano abwino otawina mipando osiyanasiyana pa MP komanso pa ukhansala zabwino zonse. Olemekezeka Kachigunda.
komanso ndikuonetsereni olemekezeka Jenital Mwale nawonso tikuwalandira koyamba mu chipani cha UTM. Iwowa anali independent komano alowa chipani cha UTM kuti atiwinitse ku Ntchisi North constituency. Chotero tikuwalandira Mwale ku chipani cha UTM. Takulandirani muonetsetse kuti mukawine masankho amene akubwerawa. Zikomo kwambiri. Ndiye tili ndi olemekezeka mayi wathu amene anena kale kuti tikalowa mboma iwo adzakhala anduna akuno ku Ntchisi. Olemekezeka mayi Makuta amene anali founding member wa chipani cha UTM komanso agwira ntchito yayikulu yotamandika mu chipani cha UTM. Lero ndi advisor mu office ya president wa UTM. Akuyima ku Ntchisi South. Akukalowa nyumba ya maamulo adzakhalanso nduna ya kuno chiwang'uno Ntchisi ya boma la UTM. Zikomo kwambiri chifukwa cha anthu amene tawalandira. Monga ndanena kuti chipani cha UTM tikulandira anthu ambiri kwambiri. Ndipange encourage ndilimbikitse achinyamata ambiri amayi ambiri. Khomo lathu la UTM ndilotseguka. Bwerani mutipange join. Ena mudzaime ngati ma MP, ena ngati ma councilor. Osamangodandaula kuti utsogoleri wa dziko amachuluka ndazi bambo okhaokha. Amachuluka nda akuluakulu okhaokha. Pamene inu achinyamata simukufuna kutengapo mbali yayi. Pamene inu amayi simukufuna kutengapo mbali. Chipani cha UTM ambiri ayiwo ndi achinyamata. Tikulimbikitseni achinyamata, limbani mtima. Bwerani mutipange join chipani cha UTM. Mudzaime ngati MP kapena councilor, tikupatsani mwayi umenewo. Pa ground paterera toti. Pa ground pachema toti. Ndendaona gululi ambiri ndi achinyamata. Ambiri ndi achisungwana. Ndendikanena kuti pa ground mundiyankhe koyamba kuti paterera. Tagwirizanati? Ndikadzane naso pa ground mudzandiyankhe kuti pachema kachiwiri kwati. Tagwirizana? Ndipo pano tilipo chikhwimbi chachikulu mufuleso kwambiri. Tagwirizanati? Pa ground. Iya sizinamveke. Koyamba mundiyankhe kuti paterera ne mufule kwambiri kuti paterera. Ndikanenaso pa ground kachiwiri munena kuti pachema. Ndifuna mufule kwambiri. Pa ground. Pa ground. Ndizona kuti pa ground paterera, pa ground pachema. Njala yavuta pa Malawi. Anthu sakudyanso katatu iyayi. Nkhokwe zija zinalipo kale tinatseka. Njala yavuta. Fetereza ambiri sadampeze iyayi. Fetereza adakwera mtengo. Komanso uja wa makuponi wa LIP. Anthu ambiri anakanika kuti ampeze fetereza. Kotero kuti anthu sanalandire fetereza iyayi. Sanagule fetereza iyayi. Zotsatira zake chimanga tinalima chochepa. Ndiye chimanga chija mtengo wake ndi waukulu kwambiri. Bagi la chimanga likudutsa 100,000 kwacha. Ambiri akukanika kugula fetereza. Komanso misika yadi makanaitseka. Sikugwiranso ntchito misika yadi makiyayi. Njala yavuta kwambiri pa Malawi. Mayi anga amandiuza kunena kuti njala ya chaka chino ili ngati ya 1949. Njala pa Malawi yavuta. Pa ground. Pa ground. Pambali pa njala zinthu zakwera mtengo kwambiri. Ama business akukanika kuti ma business ayende bwino. Chifukwa ku order zinthu zija modula kwambiri. Ndi ma business ambiri atsokonekera, ma business ambiri apotera. Komanso achinyamata ambiri ntchito sakuzipeza iyayi. Ntchito sizikuoneka
background mitengo ya zinthu pa Malawi yakwera zona toti mitengo yakwera toti mitengo yakwera iti ndendikachula chinthu mtengo muziti chakwera toti nanga muopa ndikachula chinthu muziti chani tiyembe chimanga chakudya chovala chokwera chilichonse chakwera ndi ndani achakwera zaka nikatweti achakwera zaka nikatweti kodi pamunda mundu ntchito akalephera mmantani pa business mundu akalephera ntchito mmantani pa nyumba mundu akalephera ntchito mmantani achakwera tani achakwera tani achakwera tani achakwera tani ubwino wa democracy ndonena kuti pa zaka 5 zili zonse munthu akasankhidwa pa udindo wa mboma akalowa mboma akalephera ntchito timanchotsa pa baloti chotero Septemba ino Amalawi apatsidwa mwayi wa pa baloti oti tiganizire za udindo amene ali mboma lero alephera ntchito iti chotero tikawatani iwowa tikawachotse tikamachotsa tikavotere a UTM tikavotere makansala a UTM tikavotere ma MPs a UTM mukavotereso ine ngati president wa UTM ndikufuna ndikupatsani zifukwa 5 zimene mukavotere a UTM chifukwa choyambirira nchakuti ife a UTM tikalowa mboma tidzabwezeretsanso chuma cha dziko la Malawi kukhala m'malo mwache tikachibwezeretsa chuma cha dziko la Malawi kukhala m'malo mwake mitengo ya zinthu idzayamba kutsika fetereza adzatsika chimanga chidzatsika mafuta galimoto adzatsika mafuta ophikira adzatsika sopo adzatsika mtengo shuga adzatsika mtengo nima adzatsika mtengo mchere adzatsika mtengo tikakonza chuma cha dziko la Malawi kukhala m'malo mwake mitengo ya zinthu Malawi muno idzatsika ena adanena kuti ine mu nthawi ya ulamuliro wa Peter Mutharika ndinali governor wa Reserve Bank ya Malawi ntchito ya Reserve Bank kumaiko ena onse a dziko lapansi imakhala kukonza chuma cha dziko chikhale m'malo mwake kuti mitengo isamakwere pansika imeneyo ndo ntchito ya Reserve Bank kwina kulikonse pa dziko lapansi to manage inflation kuti mitengo ya zinthu isamakwere yayi ndiye ena anena ntasankhidwa ngati governor wa Reserve Bank ya Malawi mu 2017 kukafika 2020 mmene nnapezera chimanga mtengo wake 6,500 nachisiya 2020 6,500 fetereza nampeza 18,000 kwacha namusiya 18,000 kwacha mafuta galimoto napeza ali pa 639 kwacha palita nasiya 639 kwacha palita ndalama yakunja ya dola naipeza ili pa 732 kwacha naisiyanso pa 732 kwacha imeneyo ndi ntchito ya Reserve Bank ya Malawi yoonetsetsa kuti chuma chili mchimake mitengo sikukwera mu nthawi yanga tidayipanga zimenezo ngati governor wa Reserve Bank ya Malawi ife a UTM tikalowa mboma pa 16 September pano
ntchito yathu yombirira tikonzenso chuma cha boma la Malawi chikhale mchimake, mitengo yonse idzatsike ndi kukhala m'malo mwake. Chifukwa chachiwiri choti mukavotera UTM, chifukwa chachiwiri choti mukavotera UTM nachi, ife a UTM tidzatsintha ndondomeko za budget za chuma cha dziko lino. Boma lililonse m'Malawi muno tizidzalipatsa 100 billion kwacha pa chaka chilichonse kwa zaka 5. Chaka chilichonse boma lililonse lizidzalandira 100 billion kwacha. Ndiye kuti kuno kunchisi chaka ndi chaka cha boma muzidzalandira 100 billion kwacha. Cholinga cha ndalama zimenezi zipititse chitukuko cha nchisi patsogolo. Lero maboma ambiri ena amalandira 300 million kwacha, ena 500 million kwacha, ena mwina ka 2 billion motero, komanso funding yondama sizimabwera iya. Koma ifa UTM tidzaonetsetsa kuti boma lililonse likulandira ndalama yokwana 100 billion kwacha pa chaka chilichonse kwa zaka 5. Izi nzabwino chifukwa dziko lino mukayang'ana kumbuyoku mtsogoleri akachokera ku Lilongwe, ndalama zambiri za boma zimapita ku Lilongwe, maproject ambiri apita ku Lilongwe. Mtsogoleri akachokera ku Tcholo, dziko lino muyang'ane mbuyomu, maproject ambiri amapita ku Tcholo, ntchito zambiri za boma zimapita ku Tcholo, ndalama zambiri za boma zimapita ku Tcholo. Tifuna titatse ntchitiro yoyipa ngati imeneyo. Aliyense akhale chimodzimodzi, nsanje mpaka na kuchitipa, tonse tidzilandira 100 billion kwacha yofanana. Tikapanga zimenezo kuno kunchisi mukamba kulandira 100 billion kwacha, ndiye kuti nkhani anena olemekezeka Dr. Patricia Kaliati zidzatheka mosavuta. Ine ndili budget director mu nthawi ya malemu a Bingu. Ndine okondwa nthawi zonse ndikamayenda msewu ochokera pa Mponera kubwera kuno kunchisi, chifukwa msewu umene uja inewo udamangidwa ndili budget director. Ndalama zake mtumbazi mazo ndimadzika ndine, chifukwa ntchito ya budget director ngamene umaunguza ndalama zonse za boma zichokera kuti ndikudzika m'maplani a boma. Ukatero utenge budget lija pamodzi ndi Minister of Finance mpititsa ku parliament akapanga approve iwe budget director uonetsetse kuti zonse mwapanga approve zija zikuchitika. Ine nsewu nawuyendera kuyambira mpaka na kumaliza. Ndine okondwa ndikabwera kuno ndikayenda pa nsewu wabwino wa kunchisi chifukwa unamangidwa ine ndili budget director. Chotero tikapereka 100 billion kwacha kuboma lililonse chaka ndi chaka. Pano tikala pa 16 pano tifuna tikonze nsewu opita kumalomo umene uchatu ukonzi, nsewu wakunthondo umene uchatu ukonzi, komanso tionetsetse kuti stadium yapano icha kusintha community kukhala stadium takukonza kumene kucha. Palibenso bus stage pano, titsayike bus stage pano. Tionetsetsenso kuti malomo CTC nayonso taiko CTSS taikonzanso ndikuyimaliza imeneja. Tionetsetse pa malomo health center pamene paja palibe nyumba ngakhale dzika musona kuti nyumba zidamangira pamene nyumba zidamangidwe ndi ndalama zimenezi. Nyumba zimenezo tikadzimange ndi ndalama imeneyi 100 billion kwacha. Boma lililonse kuno kunchisi zidzatanthauza kuti tidzapange zitukuko zambiri kuno kunchisi kumene kulibe madzi kupita madzi, kulibe magetsi kupita magetsi, misewu yambiri kuno kunchisi tidzayike phula ndi kuyikonza. Chotero mukavotera UTM idzabweretse chitukuko ngati chimenechi kuno kunchisi. Chachitatu ife a UTM mu chaka chilichonse cha boma tizidzayika ndalama yokwana 500 billion kwacha pa chaka chilichonse kukonzanso ntchito za ulimi dziko lino. Dziko lino limadalira ulimi, koma kuti ulimiyo tiukonze choyamba alimi apeze fetereza. Ndiye ndalama imeneyi 500 billion kwacha chaka ndi chaka tikufuna kuti tidzabwezerenso zimene tinkapanga mu ulamuliro wa malemu a Bingu. Ine ndili budget director, tidzabwezerense subsidy yakuti
sabuside tidzayambirenso. Mukukumbukira nthawi imene ija tinayamba kuona nkhokwe m'manyumbamo chifukwa cha sabuside, ndiye tidzayambirenso sabuside ija nkhokwe zija zibwererenso m'manyumbamo. Komanso ena amene angathe kupeza fetereza pa ngongole tidzalimbikitse fetereza wa makalabu. Cholinga anthu akampeze fetereza makalabu pa ngongole, akampeza akalima akagulitsa ziwathandize kubweza ngongole zija. Tidzakonzenso ntchito za ADMARC. Tikazikonza ntchito za ADMARC azitha kuwagulira alimi zofunikira zipangizo za ulimi, azithanso kuwagula alimi uja chimanga ndi zina zonse zimene iwo aja alima. Chotero ni ndalama imeneyi tidzakonzerenso ntchito zonse za ADMARC zidzakhale zabwino. Komanso ndi ndalama imeneyi tidzalimbikitse ulimi wa nthirira. Mitsinje yambiri tili nayo ija tidzayigwire pomanga madamu, ndi cholinga choti tidzalimbikitse ulimi wa nthirira madera osiyanasiyana. Kuno kunchisi muli ndi mitsinje ambiri kuno, monse muja tidzaone taagwira madzi tikulimbikitsa ulimi wa nthirira. Tikalimbikitsa ulimi wa nthirira madera ena kupati tingathe kupanga mega farms, mafarms osatang'onoang'ono iya kwa mega farms, mafarms akuluakulu tidzawalimbikitsa amene aja. Tikalimbikitsa ndi kukonzanso ntchito za ulimi motere tizidzalima kawiri katatu pachaka, tizidzalima zochuluka. Tikalima zochuluka chonchicha tidzakhale ndi mafakitare. Mafakitare yake konkuno azidzadzikonza zolima zija zikachokera kuminda. Kodi pacha kuno timalima chani kuno? Timalima chani kuno? Chimanga, china soya, china chani? Kachewere, china chani? Shawa. Ndiye zonse zija tikadzilima tikhale ndi mafakitare yake konkuno. Ngati talima shawa ntedza tikhale ndi mafakitare opanga mafuta konkuno. Ngati talima soya tikhale ndi mafakitare opanga mafuta konkuno. Ngati talima kandi thonje tikhale ndi mafakitare opanga oumba nsalu konkuno, komanso opanga zovala. Tikakonzanso ntchito za ulimi polimbikitsa kuminda kulima, pokonzanso mafakitare kuti zonse zipita mafakitare, kukonzanso njira zogulitsira zidzapangitsa kuti alimi ambiri adzakhale ndalama zabwino. Komanso mafakitareyo adzalembe ntchito achinyamata ambiri amene lero akusowa ntchito. Chachinayi ife UTM chaka ndi chaka cha boma tizidzayika ndalama zokwana 500 billion kwacha mu ntchito za migodi. Ndi cholinga chonena kuti m'malo mwakuti tidikirire anthu akunja abwera adzatsegule migodi kuno, ife tisadikirire anthu akunja iyayi, koma tiyike ndalama m'bajeti zakuti migodiyo ifeyo tiyitukule tokha. Pali migodi yosiyanasiyana imene iliko mdziko muno. Kuno kunchisi muli ndi golide, muli ndi rare earth, muli ndi miyala ya mtengo wapatali pansi padayifufuza kale adayipeza. Migodi yonse ija ndi ndalama zimenezi tiyitsegule. Tikayitsegula migodiyo achinyamata athu mamota azipita ku Joni kukafuna ntchito, achinyamata athu azibwera kuno kunchisi kudzafuna ntchito ku migodi ya golide imene tiyimange kuno kunchisi. Chotero achinyamata inu ndi achisungwana inu konzekerani pa 16 September pano UTM Mboma itsegula migodi yosachepera 10 mu zaka 5 zimene tikhale tikulamulira. Ndi migodi imeneyo mukapeza ntchito zambiri ku migodi imeneyo. Chachisanu ndi chotsiriza ndichonera kuti ife UTM tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito zokopa alendo. Inu nchisi ndiyokongola kwambiri, chisi ndi malo okongola kwambiri. Titakonza misewu, kukonza zofunikiranso, kuyika mahotelo abwino, kuyika golf courses ndi zina zotero, kukonza anthu ambiri ochokera ku Lilongwe, ena ochokera ku Blantyre, ku Nzuzu, ena ngakhale ochokera maiko akunja azidzabwera kuno kunchisi adzaone madera athu okongola osiyanasiyana ndi kuona zosiyanasiyana. Akamabwera azitipatsa ndalama, komano tikamangamanga zonse zija anyamata ambiri adzapeza ntchito m'mahotelo ngati amenewo, adzapeza ntchito mu ntchito zokopa alendo ngati zimenezo. Zonsezi zidzathandiza kupititsa patsogolo chuma chakuno kunchisi, miyoyo ya anthu. Ndale pa Malawi tapanga mokwanira. Mu zaka zonsezi 60 timalimbana kwambiri ndi nkhani za ndale.
a president opuma acheya adanena kuti anthu sadya ndale yayi. Kwa zaka 16 tapanga ndale mokwanira palibe wadya ndi kukhuta ndale yayi. Chifukwa njala tidakali nayo, umphawi tidakali nawo, kusowa ntchito tidakali nawo. Chotero masankho apa 16 September sosankha anthu pa zifukwa za ndale zokha yayi, koma tikusankha kusintha kwa miyoyo ya ife Amalawi. Tithane ndi nkhani ya njala, tithane ndi nkhani ya kusowa ntchito, tithane ndi nkhani ya kusowa umoyo wabwino, tithane ndi nkhani yosatukuka kwa dziko lathu, tiganizire za chitukuko za dziko lathu. Zimenezo ndi zimene tikunena ife a UTM, tiyang'ane za tsogolo lowala. Chotero ife tikulimbikitsa za tsogolo lowala, economic revolution. Amalawi moyo wathu usinthe, tikhale ndi moyo wabwino, tikhale ndi miyoyo yabwino, tikhale ndi dziko labwino. Chotero ife takonda kwambiri pobwera kuno kuntchisi, ndipo mwatilandira amene mwatilandirira. Zikomo kwambiri, ife tathokoza tabwera tacheza nanu. Muyende bwino, Mulungu akutsogolereni, akusamalireni. Tsiku lina tidzabwerano ndi rale enieni, mudzabwerenso mwa unyinji monga mabwereramu. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Mulungu akudalitseni. Zikomo, zikomo, zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.